toche sense mo y'abantu ba disability bade sobo chenu gokorigeri bado esobo chenu ntura manyana no nyina abantu bari no ulemavu nkorwara bari chinyagitari cheito echirosiye encheragete abantu bari bare kawaida batabwati bore mababwente kogenda bantu bari amauko abantu bari bagweswene ni batabwati none chi wheelchair abantu bari batabwati amaguru ba generally abantu ba disability bado ntura manyana no mbara bumwanya bantu nkorwara bari mbaganete bokonya igo gohika tobe disability friendly egere tokonya abantu bonse pio ko bano ena balemavu nkorwara bari tigaba ikenya gitari banyore na none chicho chito nkonyara chire ko ba accommodate taikonyara gotara lakini echo nero y'abantu ba disability araso konya na masikani na ndasoke agere abantu baita bange ba disability baikogenda chinyagitari abange bakogenda outpatient bakwera nyomba tu abatindika